สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, aˉ hk'aw meuˇ maˇ gaˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo haˉ k'awꞈ la leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ naˉ le sa taˇ g'a cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve cuˇ caˇ leh haˉ k'awꞈ la ve mehˍ. Aˉ meh aˉ law k'o, chehˇ haꞈ laˇ ve chi teˇ cawˇ cawˇ yaˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ chehˇ haꞈ ve maˇ jaˇ law mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw teh haw ve maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Le heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve ceˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˆ la hehˉ dawˇ k'o e maˇ kaˆ mawˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le laiˉ kaꞈ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ yaꞈ nyi. Le laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ naˆ law mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ taˇ vaˇ htaˇ k'o a tcuhˉ tcuhˉ naˆ aˉ mawˬ le. Hk'e k'awꞈ te leh teˇ hkui gaˬ leh mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ a laˇ ve naˉ. Mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ a laˇ k'o e k'awꞈ haw ve le ceˇ maˬ chi awˬ hk'e ve mehˍ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ chaw maˇ kaˆ heꞈ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ g'a deh heꞈ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ kaˆ jaˇ oˬ ceˇ le, kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a tcuhˉ hto laˇ le. Facebook paˇ awˬ ma k'o le, YouTube paˇ awˬ ma k'o, hk'aˬ paˇ awˬ kaꞈ le vaiˇ jaˇ law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ te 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 le awˬ viˉ paˍ caˍ mvuhˇ kaꞈ laꞈ sheh feu laˇ law ca heh haˉ raˇ le. ดวงแก้ว พอใจ kaꞈ le, suhˉ ve kaꞈ feu laꞈ naw peuˬ kaꞈ feu laˇ le. Awˬ viˉ ma Daˍruˇni caꞈ law kaꞈ le kaꞈ toˉ awˬ ha feu laˇ le. Awˬ bon jaˇ le YouTube hpawˇ loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Teˇ hkui maˇ kaˇ kaˇ te leh awˬ tawˇ yaw k'ai k'o, awˬ bon maˇ g'a naˉ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, yiˬ miˉ teˇ peuˬ hoˆ a shaˍ. Yiˬ miˉ maˇ hoˆ k'o, oˇ ve te law k'oˆ ma. Yiˬ miˉ maˇ hoˆ a k'o le, oˇ ve awˬ hkawˇ yawˇ shiˍ a สะท้อน ve a. Oˇ hk'e k'ai law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ g'a ga chehˇ a laˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chi paˇ oˇ paˇ loꞈ na chehˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ. Aˉ meh haˉ k'o maˇ taˆ la ve yoˬ le. Chehˇ haˍ laˇ ve htaꞈ pa taw taˆ la maˇ gaˬ ve mehˍ le aˉ meh haˉ htaꞈ. Teˇ haˉ maˇ taˆ la kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nyi ma haˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o a nyi ma haˍ naˍ a suhˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Zuhꞈ meuˇ kaꞈ geuꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma maˇ te k'ai heˆ kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le, YouTube paˇ ve kaˇ daꞈ leh a, liꞈ kaꞈ tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ neˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ YouTube paˇ ve hk'aˬ hk'e le naˉ, Facebook paˇ ve maˇ nyi nyi sheˍ le, teˇ hkui sheˍ Facebook paˇ nyi nyi shaˍ. Oˇ, Facebook paˇ kaꞈ 495 g'aˇ taˆ la ve law vaiˇ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ haˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ taˆ la ve vaiˇ jaˇ. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o nawˉ, meh meuˇ nawˬ e le caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˉ hpawˇ mawˬ daꞈ a mehˍ. Meh meuˇ nawˬ e le, meh meuˇ nawˬ e chaw meh aiˉ awˬ law mehˍ le, meh aiˉ hpawˇ naˉ le, meh aiˉ hpawˇ. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le nawˉ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve, ceˇ le caˬ suhˉ awˬ caˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw law k'o le ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ awˬ g'aˇ ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hk'e law daꞈ a shaˍ le, choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ a ma te nawˬ maˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ luˇ luˇ te leh tzuhˆ laˇ ve k'oˆ ma. Mvuhˇ kaˆ gaˇ ve naˍ maˇ suhˍ le, ngaˬ chi awˬ tcuhˇ yaˇ peꞈ pa laˇ k'o chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve k'o, mvuhˇ kaˆ gaˇ ve leh awˬ le. Yaꞈ puiˉ gaˬ la naˍ maˇ suhˍ naˉ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ le. Nawˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ huiˍ la ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ gaˬ la tuˬ k'oˆ a ve le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ te leh awˬ ha pa suhˉ nyi nyi hk'a gaˬ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, iˉ kaˆ htuꞈ ve le peuˬ laˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ htaˇ law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw maˇ htuꞈ heꞈ le hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o iˉ kaˆ maˇ htuꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ htuꞈ chehˇ ve law mehˍ. Chi teˇ hkui le haˆ ga la k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'aˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le tawˆ la maˇ gaˬ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ kaꞈ chi hk'e, chi hk'awꞈ hk'e taw taw aˉ hpehꞈ jaw ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui ceˇ haiˇ ceˇ maiˬ kaꞈ yoˬ le, chi hk'e taw taw aˉ hpehꞈ jaw leh maˇ faˍ ve naˉ hk'e te leh, hpehꞈ la laˇ ve chaw po htoˇ k'awꞈ hpaw tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve jaˇ jaˇ ve yoˬ hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ haiˇ ceˇ maiˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'a shuˍ le chi teˇ hkui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh le g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ le, teˇ hpaˍ law k'o hpaw tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ mehˍ. Le iˉ kaˆ chi maꞈ maꞈ teˇ hkui tiˉ luˇ yaꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. Yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ sa taˇ yuˬ taˆ e laˇ ve awˬ laiˉ law cawˬ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˉ le. Adam, Adam k'oˆ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, chehˇ sha, chehˇ sha, chehˇ sha awˬ laˇ ceˇ, chehˇ sha laˇ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ ve a naˍ chaw naˍ gaˇ laˇ k'o naˍ ve k'oˆ ma na e gaˇ kaꞈ k'awꞈ na e puiˉ ve naˆ tsuhˇ dawˬ a k'o le. Dawˇ maˇ le, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a hk'e te laˇ k'o naˍ ve k'oˆ ma ngaˬ ve a naˍ chi. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi haˉ zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ k'a laˇ leh le, hk'e te leh awˬ, hk'e te leh awˬ aˉ nyi gaˬ leh oˉ k'oˍ k'awꞈ naˍ laˇ ve k'oˆ yoˬ. Sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ geh chehˇ a leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ. Taˇ zeꞈ heꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Ngaˬ ce tiˉ taˇ baˬ laˇ le, saˍ ca hkaˇ bon kaꞈ maˇ laˬ laˇ oˬ. Hello. Hello. Yoˬ. Ngaˬ chi beuꞈ nawˬ ve hk'aˬ ve na chehˇ ve, awˬ peˍ a oˇ htaˇ ve law, yaꞈ suhˉ htaˇ, yaꞈ suhˉ maˇ ca shiˍ htaˇ kaꞈ ve law. Yaꞈ puiˉ ve na e neˬ teˇ hkui tawˆ chehˇ ve law, tcuhˇ ceh ve yaꞈ puiˉ ve na e. Yaꞈ puiˉ ve chi beuꞈ teˇ hkui hpaw na ve awˬ pon yaꞈ suhˉ htaˇ ve law k'o yaꞈ. Teˇ hkui teˇ hkui ve hpaw na k'oˆ yehˬ nawˬ oˇ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw na e. Teˇ hkui tawˆ chehˇ ve hpaw na e. Maˇ heˆ k'o ngaˬ nuˇ htu laˇ jiˬ laˇ ca tcuhˉ nuˇ k'oˆ piˇ la k'o tawˇ shaˍ gaˇ leh le. Ngaˬ oˇ htaˇ k'o nawˬ geh tiˉ hto la ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ tawˇ shaˍ laˇ hpehꞈ a yaˬ. Teˇ hkui รายการ taˍ loꞈ e chehˇ a, teˇ hkui teˇ hkui shaˍ e laˇ, teˇ hkui รายการ taˍ loꞈ e chehˇ leh. Le, awˬ piˍ taˇ hpaw na e le, awˬ suhˉ hpaw na le, awˬ piˍ hpaw na le, awˬ piˍ ve teˇ k'awꞈ na chehˇ maˇ heˆ awˬ le, shu k'ai vuiˇ jaˇ oˬ. Teˇ hpaˍ awˬ piˍ teˇ k'awꞈ hpaw na chehˇ ve kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve. Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ hiˉ ha, k'awˇ ha g'aˇ gaˬ awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, k'awˇ ha g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˇ hk'aˬ nyiˇ ha g'aˇ gaˬ la awˬ le na, awˇ ha leh awˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ca co kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ. YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ tcuhˉ feu taˇ nyi neˬ le hk'aˬ hk'e le na. Awˬ ha kaꞈ cehˬ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le. Le yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Suhˉ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ le นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ve นายกรัฐมนตรี leh awˬ คณะรัฐมนตรี teˇ hpaˍ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ ti awˬ hk'aw lo ครม. สัญจร te leh ca jeˬ daꞈ la ve yoˬ le. Cawˬ แม่ริม hpawˇ le, cawˬ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ le หอประชุมทิมปกรณ์รัศมีโชค k'oˆ ve coˇ paˇ awˬ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o coˇ hpawˇ leh suhˉ awˬ lawn k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'a caweh maˇ tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, คณะรัฐมนตรี kaꞈ laˬ ve maˇ le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ teˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ laˇ k'o maˇ jaˇ mehˍ le suhˉ le. Hk'e k'o suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le cawˬ jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Jeˬ daꞈ peuˬ aˉ k'o sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ le hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ awˬ hkawˇ tawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ g'a gu aˉ ve le suhˉ k'o, Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh le นายกรัฐมนตรี laˬ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve yoˬ le suhˉ k'o, นายก aꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ ve awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ. นายก aꞈ maˇ tawˇ shaˍ piˇ gaˇ k'o kaꞈ faꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ faꞈ laˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh hto piˇ a le. นายก aꞈ tawˇ shaˍ piˇ tuˬ cawˬ ve k'o k'oˆ laˇ hpehꞈ ve le suhˉ ngaˬ mawˬ leh ngaˬ tawˇ g'a yaw daꞈ ve law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ faꞈ laˇ ve k'oˆ piˇ ve naˉ le. Suhˉ awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui kaꞈ teˇ naꞈ g'a k'ai ve le, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ k'oˆ laˇ ve le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ นายกรัฐมนตรี aꞈ htoꞈ ma faꞈ piˇ gaˇ ve law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ hto laˇ mehˍ le, hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ awˬ lawn k'o hto piˇ laˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shaˍ laˇ ve k'oˆ piˇ ve naˉ le. G'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ e tuˬ ve law le suhˉ. Hkawꞈ chaw ceuˬ le, Laˇ huˍ hkawꞈ chaw ceuˬ le, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve hkawꞈ chaw ceuˬ naˉ, a shu yawˇ veuꞈ k'aˇ ve chaw ceuˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a biˇ ve veuꞈ laꞈ k'oˆ laˇ ve le, chaw uiˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw naˉ. Yaꞈ nyi kaꞈ, รองอธิบดี le, กรมประชาสัมพันธ์ awˬ hk'aw lo kaꞈ, suhˉ นายก laˬ ve aꞈ law haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ ca nyi la ve naˉ, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi kanˉ hk'a caweh maˇ ve le, saˉ naˆ awˬ kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh, law haꞈ yuˬ a ve naˉ le, suhˉ pawˍ นายกรัฐมนตรี leh คณะรัฐมนตรี laˬ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, gu heh a ve naˉ le, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ kaꞈ chaw kaꞈ gu heh a ve mehˍ. Na yawˇ chi teˇ g'aˇ tuˉ k'o maˇ g'a mawˬ, awˬ tehˬ tehˬ maˇ g'a mawˬ jaw le, awˬ teꞈ teꞈ naˉ mehˆ hpfuhˇ hk'a tawꞈ leh maˇ g'a mawˬ daꞈ jaw heˆ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ htaˇ na yawˇ sheˍ htaꞈ tuˉ k'o nyiˇ pawˆ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ pawˆ hk'e naˉ uˉ kaꞈ g'a te daꞈ le, nyiˇ pawˆ hk'e le na yawˇ sheˍ htaꞈ awˬ piˍ teˇ g'aˇ tuˉ k'o. Hk'e te leh, na yawˇ chi teˇ g'aˇ tuˉ k'o le naˉ uˉ maˇ g'a te daꞈ jaw heˆ le, mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ leh maˇ g'a tawˍ daꞈ jaw heˆ naˉ hk'e k'o, sawˉ awˬ lawn k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na yawˇ aˬ ma k'oˆ piˇ gaˇ ve cawˬ ve law k'o kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ faꞈ laˇ mehˍ le, aˬ mvuhˇ sawˉ naˉ uˉ g'a te ve law k'o naˉ le hto piˇ a le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ faꞈ laˇ ve ceˇ k'oˆ leh naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ, nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ hk'e taˍ yoˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ aw laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a ve chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law mehˍ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ law mehˍ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ tuꞈ hkanˍ leh le, nyi ma hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve lehˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ g'a leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, suhˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ law. Leh awˬ yaꞈ nyi 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ 28 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ mehˍ. Teˇ ha pa a tcuhˉ ceh tiˉ luˇ awˬ mehˍ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ kaꞈ maˇ law laˇ awˬ lawn mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˆ mehˍ. Taˇ shu tcuh le awˬ mehꞈ g'a tcuh le teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ naˍ maˇ suhˍ. Teˇ hpaˍ law k'o, shawˉ pawˍ maˇ g'aꞈ mi ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te, daꞈ ve te ve law k'o daꞈ ve g'a tuˬ yoˬ le. Maˇ daꞈ ve te ve law k'o lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ chaw le neˇ hui hk'aˬ hk'e te k'o, oˇ hk'e g'a ve ceˇ. Hk'e k'o daꞈ ve htaꞈ te k'o daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ le nawˬ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ cai ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e te leh le, maˇ g'a กดติดตาม jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ le g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo tawˇ paoˇ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga กดติดตาม leh le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi lehˬ, le ngaˬ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo tawˇ paoˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ yaˇ htaꞈ baꞈ te laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Le chi ve awˬ lawn kaꞈ haˆ hto piˇ tuˬ yoˬ le. Shaˉ awˬ mawˬ law k'o naˉ na yawˇ aꞈ naˉ uˉ g'a te daꞈ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw maˇ jaˇ, haˆ haˆ te piˇ laˇ ceˇ k'oˆ leh le shaˉ awˬ k'o k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ baꞈ te ve awˬ lawn kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ faꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˉ นายกรัฐมนตรี htaꞈ le naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve law k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ ve leh le hto piˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ le, baꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ g'a ceˇ yoˬ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve law k'o lehˬ, hk'a caweh hpehꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o maˇ moˍ le. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ diˬ daꞈ leh awˬ diˬ cheˆ liꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve le, baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ baꞈ haˆ haˆ te piˇ k'oˆ leh le, diˬ daꞈ ve diˬ cheˆ liꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ maw hehˉ mehˍ le. กระทรวงมหาดไทย hpawˇ kaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ te tawˆ chehˇ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ a hpeuˇ le le baꞈ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, a hpeuˇ hpawˇ kaꞈ sa taˇ k'awꞈ paoˇ la tuˬ yoˬ le. Baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, baꞈ te tuˬ naˉ le, สัญชาติ haˆ lawˬ la k'oˆ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ ka la tuˬ yoˬ le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 62 hk'awꞈ nawˉ law k'o, naˉ le, haˆ g'a te k'ai ve ceˇ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ yawˇ hui jeˬ daꞈ ve jeˬ cheˆ le cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 62 nyi awˬ hk'aw lo haˆ g'a te k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o, maˇ maw hehˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ. Awˬ lawn k'o, baꞈ chi kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o lehˬ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o daꞈ ve yoˬ le. G'a-oˬ ve htaꞈ pa taw, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ maˇ g'a ve chaw lehˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve le, shu g'a kaꞈ maˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, baꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, shaˉ g'awˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Kanˉ ca te caˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'aˉ k'aˉ htaw htaw hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le. Awˬ lawn k'o, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo baꞈ te ve hpaw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ ce-a tuˬ awˬ pon naˉ le, haˆ haˆ g'aꞈ te mehˍ le, shu hpaw laˇ k'o naˉ. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn kaꞈ hto piˇ tuˬ yoˬ le, shawˉ pawˍ นายกรัฐมนตรี htaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh le, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve hk'a biˇ g'a hpfuhˇ chehˇ law mehˍ. Le chi teˇ hkui แม่น้ำโกลก hpawˇ ve le mvuhˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ biˇ seˆ ve ceˇ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ biˇ seˆ ve peuˬ laˇ htaˇ naˍ piˇ g'uiˬ taˆ ve hk'e le mvuhˇ kaꞈ oˇ hk'e te taˆ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw iˉ kaˆ แม่น้ำโกลก hpawˇ le, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ-a ve law k'o, mvuhˇ haˆ gu leh haˆ hpawꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ law mehˍ le. Chi teˇ pawˆ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le kanˉ te kuiˬ awˬ ti teˇ moˍ le le kaꞈ naˉ le, taˍ haˉ teˇ หน่วย le le kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh haˆ ga piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo haˆ ga piˇ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ chehˇ ve le mvuhˇ จังหวัดนราธิวาส hpawˇ ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ยะลา ปัตตานี le นราธิวาส hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ-a mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuꞈ chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o tuˉ k'o naˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh ha pa suhˉ nyi nyi hk'a gaˬ naˉ, hehˉ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ meuˇ gaˬ la ve law k'o le, laꞈ tcuh laꞈ haˉ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ-a ve yoˬ. อุณหภูมิ le 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ-e tuˬ yoˬ ceˇ. 28 nyi law k'o yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ awˬ taˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o gaˬ la-oˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ-oˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma kaꞈ meuˇ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ. Hk'e k'o 28 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ le, hehˉ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh le ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ-a ve law le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh piˍ pa leh awˬ hpehꞈ tawˆ la ve le a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh faˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh awˇ nyi nyiˇ ha pa law k'o kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˇ k'ai ve law k'o, lehˬ ve awˬ shaˉ kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ taˍ leh awˇ องศา k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ law mehˍ. Teˇ nyiˇ nyi gawˬ aˉ k'o teˇ nyiˇ nyi k'o e le mvuhˇ kaˆ shehˍ ma k'awꞈ pehˆ ve ceˇ le maˇ k'awꞈ kaˆ-o ve naˉ le. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ceh tiˉ kaˆ ve law le mvuhˇ hk'aw hpawˇ lehˬ aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ loˍ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi htaˇ nawˬ hui sa taˇ g'a kaˇ-oˬ laˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma naˆ taˆ leh chaw hk'e te g'aꞈ bawˆ pehˍ ve le sehˆ g'aˇ le bawˆ pehˍ leh hpaw e ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o mvuhˇ จังหวัดหนองบัวลำพู hpawˇ ceˇ le. Chi lehˬ le hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ chaw mawˇ 50 hk'awꞈ gaˬ ve law k'oˆ ma naˆ taˆ leh a shu aꞈ mawˬ kaꞈ a shu aꞈ hk'e te g'aꞈ bawˆ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh le yaˇ shaw paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ bawˆ pehˍ ve law le. Hk'e k'o chaw sehˆ g'aˇ bawˆ pehˍ leh hpaw e ve ceˇ. Le taˍ nyi k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'awꞈ g'aꞈ hpeh leh yaꞈ nyi 10 naˍ riˍ htaˇ yuˬ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Yuˬ g'a-oˬ ceˇ le. Yawˇ naˆ kaꞈ leh shu aꞈ hk'e te bawˆ pehˍ ve naˉ le chaw kaꞈ sehˆ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ. Aˬ ma awˬ lawn pa haˉ cawˬ ve le k'oˆ k'o pa haˉ maˇ cawˬ cawˬ e naˆ taˆ leh a shu aꞈ mawˬ k'o a shu aꞈ teˇ pawˆ tiˉ bawˆ pehˍ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Le a loˬ, chaw yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Maˇ mawˬ maˇ mawˬ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw moˍ lonˉ hpoˆ suh ve le naˆ taˆ leh naˆ bawˆ pehˍ ve k'oˆ leh le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ nyi ma haw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o aˉ htiꞈ aˉ htaw naˆ teˇ hpaˍ le laꞈ sheh paˇ awˬ taˇ teh mehˍ le awˬ lawn k'o nyi ma haw ve chaw teˇ hpaˍ chaw shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ a laˇ k'o naˉ le, hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ beuꞈ a laˇ k'o naˉ, chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh le awˬ leh meuˇ nawˇ la htaˇ gaˬ k'o, nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve luˬ ve seˆ ve yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e te leh le a loˬ chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw law ceˇ k'oˆ ma le nawˬ ceˇ haiˇ hpawˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw aꞈ hk'awˇ suhˍ loꞈ la ve law ceˇ. Oˬ, le yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ, yuˬ kaꞈ yuˬ g'a maˇ law mehˍ le nawˬ ceˇ haiˇ hpawˇ ceˇ. Hk'e te leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw aꞈ suhˍ veu laˇ leh hk'awˇ suhˍ loꞈ la leh chehˇ a leh a ma te tcuh ve le k'oˆ k'o le, แก๊ง call center le โทรศัพท์ te leh shu aꞈ hiˍ caˇ ve teˇ hpaˍ te tcuh ve law ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve le sim box kaꞈ le 624 maˬ ceˇ. Hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve sim card kaꞈ le 600 maˬ ceˇ. Poˬ htoˇ chi maˇ maˇ e maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ moˍ chi le แก๊ง call center naˉ โทรศัพท์ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ hiˍ caˇ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw 10 g'aˇ hpaˆ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve Htaiˇ chaw le chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ piˇ leh ga piˇ ve law ceˇ. Le hk'e k'o yuˬ g'a ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ 14 g'aˇ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˇ g'aˇ, maˇ mvuhˇmiˬ chaw hiˉ g'aˇ ceˇ. Le chi teˇ pawˆ yuˬ g'a taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ le maˇ jaˇ ve yoˬ. Sim box teˇ hpaˍ ceh tiˉ kaꞈ le 624 hk'eun ceˇ mehˍ le. Sim card โทรศัพท์ naˉ le 590,000 maˬ ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˇ le a shu a shu hk'aˬ hk'e ma ma ca hiˍ caˇ k'ai-o naˍ maˇ suh le. Sim โทรศัพท์ kaꞈ chi ma ma hpuˇ a law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le neˇ hui ve baꞈ yuˬ leh le sim โทรศัพท์ shu aꞈ ca vuiˬ piˇ ve chi kaꞈ shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve แก๊ง call center htaꞈ hk'e te piˇ leh te ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le htawnˍ hk'aw g'a chehˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o neˇ hui ve บัตรประชาชน teˇ hpaˍ yuˬ leh le shu aꞈ sim โทรศัพท์ hpaw piˇ ve kaꞈ taˇ te mehˍ le kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Daꞈ ve hpawˇ yehˇ laˇ tuˉ k'o kawˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hpawˇ le chi hk'e shu aꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve aꞈ เบอร์โทรศัพท์ hpaw a leh hk'e te hto k'ai leh hiꞈ caˇ laˇ ve law k'o, shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˍ nyuˬ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, sim vuiˬ htaˇ le awˬ shehˍ hpaˇ awˬ meh tawˆ la ve mehˍ. Nawˬ ve baꞈ yiˇ a leh vuiˬ ve law k'o le, nawˬ ve awˬ meh tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ teꞈ chiˉ maˇ teꞈ kaꞈ nawˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw, neˇ hui ve บัตรประชาชน k'oˆ ve chi lehˬ le, shu aꞈ naꞈ mvuhˇ naꞈ taw-e ngaˬ piˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Le sim โทรศัพท์ hpaw piˇ ve maˇ k'oˆ le, ธนาคาร บัญชี hpaw piˇ ve chi kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Le บัญชีม้า k'oˆ ve chi kaꞈ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve mehˍ, hkawˇ hpiˆ heh ve yoˬ. Hk'e k'o, le peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ ve le, awˬ yaˇ paˍ ceˇ k'oˆ ma, seˆ ha baiˍ piˇ laˇ ve ceˇ kehˉ, บัญชีม้า naˉ le shu aꞈ hiˍ lehˍ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ naˉ, yawˇ ve yaˇ ve awˬ meh te leh บัญชี ca hpaw piˇ law ceˇ k'o, yawˇ yaˇ chi shu hpu seˆ ha piˇ kaꞈ le, hk'e te leh taˍ nyuꞈ gaˬ la ve ceˇ aˉ hk'aw le, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo le, yaˇ te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ poˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ law k'o shu hpu piˇ a k'o naˉ, hpu heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, mawˇ vuiˬ mawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw te la ve le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Shu aꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัญชี hpaw piˇ ve le, neˇ hui ve บัตร yiˇ a leh shu aꞈ hk'e te hpaw piˇ ve chi kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, sim โทรศัพท์ chi kaꞈ le chi beuꞈ lehˬ nawˬ ca vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, sim vuiˬ ve ลงทะเบียน leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaw yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ le บัตร g'a yehˇ ve yoˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ g'a cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ บัตร yuˬ leh le, teˇ hkui sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ ve aˬ miˍ tuˬ a paˇ a ma nehˇ. ลูกอะไรมาอ่ะ น้องป้า เอามาหนัก aˬ miˍ tuˬ nyi jaˇ. Hk'a ca nyi nyi mawˇ te caˇ yaw le na nyi jaˇ. Aˬ ma naˍ aˬ miˍ toꞈ a laˇ awˬ piꞈ nyi va laˇ ve le, hkiˇ ve le yehˬ hk'aw kaꞈ, hkiˇ ve le aˬ miˍ awˬ piꞈ nyi va laˇ leh le aˬ miˍ toꞈ ve. Hk'e k'o le neˇ hui chi beuꞈ lehˬ le sim โทรศัพท์ teˇ hpaˍ hpaw yehˇ ve law k'o, บัตร g'a yehˇ ve mehˍ le, บัตร maˇ yehˇ ve law k'o maˇ hpaw g'a. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, แก๊ง call center teˇ hpaˍ yawˇ hui sim โทรศัพท์ teˇ hpaˍ neˇ hui ve บัตร yehˇ leh hpaw ve le awˬ lawn k'o, yawˇ hui chi ma ma hpaw maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o hpu piˇ laˇ leh awˬ sim โทรศัพท์ le hpaw piˇ ve chi kaꞈ taˇ te mehˍ le. แก๊ง call center awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai ve law k'o le, taˍ nyuꞈ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve aꞈ, cuˇ yiˍ k'awehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve le chi hk'e ve hpawˇ sa taˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ. The Icon maˇ k'oˆ le, laiˉ moˍ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ a ve awˬ meh bvuhˬ ve chaw maˇ k'oˆ le, awˬ ha te caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'o, chi maˇ heˆ kuiˬ a leh chi ma g'a ve k'oˆ leh le, chi hk'e te a leh yawˇ hui hpehꞈ sha ve le, hpu kaꞈ chi hk'e g'a ve, yehˬ kaꞈ g'a-oˬ, kaˇ kaꞈ g'a-oˬ k'oˆ leh le, chi hk'e neˇ hui aꞈ biˬ leh chi hk'e ca k'oˆ maˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi ve lehˬ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ ve awˬ moˍ aꞈ shuˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o naˉ le, shu neˇ hui aꞈ chi hk'e ca k'oˆ biˬ la ve law k'o le, awˬ lawn k'o chi maˇ heˆ kuiˬ a leh chi ma ma g'a ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le k'awꞈ caˇ leh sa taˇ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กระทรวงพลังงาน hpawˇ htawˇ kaꞈ le, yawˇ hui kaꞈ awˬ lawn sa taˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn piˇ laˇ ve naˉ, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ laꞈ shawnˍ te leh piˇ laˇ k'ai tuˬ ve ceˇ mehˍ le. กระทรวงพลังงาน hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ 1 ha pa January ha pa taˍ leh le 4 ha pa April ha pa hk'a gaˬ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 1 หน่วย ve aꞈ 4 baꞈ 15 sa taˇ le chi ve aꞈ g'awˬ te yaꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, 3 sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ laˇ ve naˉ le chi teˇ hkui ngaˬ hui aˬ miˍ hpfuhˇ law k'o 1 หน่วย ve aꞈ 4 baꞈ 18 sa taˇ peuˬ chehˇ ve yoˬ, g'awˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o sehˆ sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ laˇ ve ceˇ teˇ nawˬ e ve aꞈ naˉ le. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo 1 ha pa January ha pa te leh 4 ha pa hk'a gaˬ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu teˇ nawˬ e ve aꞈ le 4 baꞈ 15 sa taˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yuˬ te taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le aˬ miˍ ไฟฟ้า chi kaꞈ hk'a yehˬ chi yehˬ kaꞈ le keu leh yehˇ chehˇ ve diˇ diˇ yoˬ. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ lehˬ le aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ yehˇ ve le awˬ te caˇ ve awˬ chiˇ hu caˇ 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 kaꞈ le aˬ miˍ kehˉ maˇ yehˇ ve law k'o kaꞈ le chi hk'e ve teˇ hpaˍ teˇ yehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ naˉ le chi hk'e hpawˇ ga laˇ ve kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ co-e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu ca g'a ve kaꞈ yehˇ maˇ lawꞈ caˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ. Te te k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ vuiˬ chehˇ a ve kaˇ vuiˬ tcuhˉ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ jiˬ shehˍ maˇ g'aˇ ve hk'a biˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o hpu ca haˍ laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le jiˬ shehˍ maˇ g'aˇ leh yehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui shehˍ maˇ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu yoˬ hk'awꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu ca k'awꞈ chiˇ ve law k'o kaꞈ le สินเชื่อ hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ ธนาคาร kaꞈ hpu chiˇ laˇ ve kaꞈ haˍ ve law ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o hk'awꞈ shehˍ maˇ g'a ve maˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui kaꞈ hpu a hk'e le g'a shu baiˬ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le ธนาคาร awˬ hk'aw lo สินเชื่อ hpawˇ kaꞈ hpu chiˇ piˇ ve teˇ hpaˍ law k'o yawˇ hui kaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ธนาคาร hk'aw hpu chiˇ maˇ g'a ve law k'o oˇ awˬ shu hpu mehꞈ hpehˇ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo teˇ k'awꞈ chiˇ a laˇ k'o lehˬ, te te law k'o lehˬ le jiˬ cha ve cha hk'oˇ cha k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, jiˬ chi awˬ le teˇ pawˆ pfuhˇ a k'o nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ pfuhˇ haˆ k'ai ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o jiˬ shehˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ taˇ te chiˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o shu hpu mehꞈ hpehˇ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo lehˬ hpu mehꞈ hehnˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ nyi pfuhˇ kaꞈ g'awˆ la ve le. Hk'e te leh hpu mehꞈ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ ma shehˍ kaꞈ shehˍ maˇ peuˬ la ve oˇ hk'e k'ai la ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh le shu hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ yuˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o shu โทรศัพท์มือถือ le iPhone 16 tawˆ la-oˬ, ngaˬ iPhone 13 teˇ yaˇ heꞈ ve k'oˆ leh le chi hk'e te leh chi hk'e ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw le g'aꞈ yuˬ maˇ peuˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ le maˇ maw maˇ maw teˇ nyi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve lehˬ le เศรษฐกิจพอเพียง k'oˆ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˍ laˇ taˍ ve chi teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, jeˬ cha ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Jeˬ cha ve teˇ yanˇ htaˇ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve mehˍ, nyi ma kaꞈ maˇ sha le. Jeˬ cha ve htaꞈ pa taw ca g'a ve law k'o kaꞈ le, jeˬ g'aw lawˇ g'a shehˍ ve, jeˬ shehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh leuˉ a ve g'a yehˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui kaꞈ jeˬ cha ve htaꞈ pa taw naˉ le na g'a jaˇ. Hk'e k'o le hpu chiˇ leh yehˇ baˬ guiˇ ve law k'o chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o taˇ te le, jeˬ chi teˇ pawˆ cha k'o nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ cha k'ai haˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ le, hpu mehꞈ hpehˇ hehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ca chiˇ ve law k'o le, hawˬ a maˇ heˆ g'uiˬ a maˇ heˆ k'ai la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ taˍ ve law mehˍ. นายกรัฐมนตรี leh คณะรัฐมนตรี ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laˬ ve htaꞈ le te caˍ te taw tuˬ ve sa g'uˇ teˇ poˍ naˉ, aˬ ma aˬ ma caˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ law mehˍ le. Shawˉ awˬ lawn k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ ha lehˬ ve le นายกรัฐมนตรี leh คณะรัฐมนตรี laˬ leh เชียงใหม่ awˬ ti awˬ hk'aw lo ca jeˬ daꞈ la k'oˆ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh เชียงใหม่ ceh tiˉ laˬ ve maˇ heˆ le, 30 nyi te leh ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o kaꞈ nawˬ เชียงใหม่ hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. เชียงใหม่ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le นายกรัฐมนตรี laˬ ve htaꞈ awˬ chiˇ awˬ teˇ hpaˍ te leh haꞈ yuˬ tuˬ ve le. ข้าวซอย ceˇ le, ข้าวซอย chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw law k'o kaꞈ ca caˇ nyi la gaˇ jaˇ ve yoˬ le, ข้าวซอย ceˇ. Hk'e te leh น้ำพริกหนุ่ม ceˇ mehˍ le, aˉ hpiꞈ nawˉ e teꞈ yaꞈ ve le, แกงฮังเล k'oˆ ve kaꞈ teˇ yaꞈ ceˇ. Chi ve lehˬ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, นายกรัฐมนตรี leh คณะรัฐมนตรี ครม. สัญจร te leh ca jiˬ daꞈ la ve awˬ ti awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ ve caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaweh ve kaꞈ ceˇ le, chaweh ve law k'o kaꞈ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ naˉ le, gu teh leh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o aˉ poꞈ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ ve ผ้าทอ k'oˆ ve naˉ le, laꞈ sheh hpa tsuhˇ a ve aˉ poꞈ naˉ, oˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ te tawˆ taˍ ve le, อำเภอจอมทอง hpawˇ ve aˉ poꞈ ceˇ le, hpa naˉ le, oˇ hpawˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, shawˉ awˬ lawn k'o, นายกรัฐมนตรี leh คณะรัฐมนตรี ca jiˬ daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le feuˉ piˇ k'ai tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, ผ้าพื้นเมือง k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ อำเภอจอมทอง hpawˇ ve ceˇ le, chi teˇ pawˆ นายกรัฐมนตรี leh คณะรัฐมนตรี ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca jiˬ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, veuꞈ deh leh le jiˬ daꞈ k'ai tuˬ ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ gu heh piˇ peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ shawˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'awꞈ la shehˍ, k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hto maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ lawn k'o chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, บัตรคนจน leh awˬ le บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, teˇ g'aˇ ve 10,000 baht chi awˬ nawˬ hui awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui บัตรคนจน leh บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le hpu baˬ keu piˇ kaꞈ keu piˇ maˇ g'a ve 40,000 g'aˇ hpaˆ k'aˇ heꞈ ceˇ k'oˆ ma le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh awˬ บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ hpu 10,000 baˬ keu piˇ maˇ g'a heꞈ ve le 43,699 g'aˇ leuˉ a heꞈ ceˇ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ keu laˇ tuˬ ve lehˬ le, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa 19 nyi, 12 ha pa htaˇ le, บัตรคนพิการ leh awˬ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ce aˉ ve k'aˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 19 nyi 12 ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve hpu 10,000 baˬ keu piˇ maˇ g'a ve lehˬ, บัตรคนพิการ a shaꞈ peuˬ e leh บัตร mehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le haˆ ca te le บัตรคนพิการ a shaꞈ peuˬ ve maˇ k'o mehˇ ve teˇ moˍ hpu 10,000 baˬ maˇ g'a heꞈ ve, 12 ha pa, ha pa suhˉ shehˆ nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ g'a ca te peuˬ ve ceˇ. Le hpu loꞈ la maˇ g'a ve k'aˉ htaw ve pa haˉ teˇ hpaˍ ha pa suhˉ shehˆ nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo haˆ g'a gu peuˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ law k'o naˉ le maˇ oˬ ve hpu 10,000 baˬ keu piˇ maˇ g'a ve lehˬ, le พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve ceˇ. Le หมายเลขบัตรประชาชน leh awˬ ธนาคารบัญชี พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw hpu keu piˇ maˇ g'a ve ceˇ. Leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o ธนาคารบัญชี a shaꞈ peuˬ ve le tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ te leh ธนาคารบัญชี hoˆ baˬ laˇ oˬ ve naˉ le ธนาคาร hoˆ baˬ laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le hpu baˬ keu piˇ kaꞈ keu piˇ maˇ g'a ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o บัญชีธนาคาร leh awˬ บัตรประชาชน awˬ meh maˇ hawˍ daꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o บัตรคนจน cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve 10,000 baˬ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haˆ ca gu e mehˍ. 16 nyi 12 ha pa g'uˇ suhˍ haˆ g'a gu peuˬ ve ceˇ le k'aˉ htaw taˍ ve pa haˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te aˉ leh 19 nyi 12 ha pa htaˇ law k'o, 10,000 baˬ maˇ g'a heꞈ ve บัตรคนพิการ leh บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˆ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le chaw g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le yaꞈ hk'aˇ keu piˇ maˇ g'a ve 40,000 g'aˇ hpaˆ hk'e k'aˇ heꞈ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ca pawˇ a tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o บัตรคนพิการ hpu 10,000 baˬ maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, บัตรคนพิการ chehˇ a nyi mehˍ le a shaꞈ peuˬ ve le naˍ hk'aiˍ ve le naˍ le chehˇ a nyi le. Hk'e te leh awˬ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le haˆ chehˇ a nyi mehˍ. บัตรคนจน leh awˬ nawˬ hui le บัตรประชาชน leh awˬ ธนาคารบัญชี PromptPay caˇ maˇ caˇ ve teˇ hpaˍ law k'o caˇ-oˬ ve kaꞈ, ธนาคารบัญชี hpu tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ teˇ hk'awꞈ le maˇ te ve htaꞈ pa taw ธนาคาร hoˆ baˬ laˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, hpu baꞈ teˇ meunˍ baꞈ keu laˇ cawˇ kaꞈ keu laˇ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ meunˍ baꞈ chaw le g'a maˇ jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Maˇ maˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui neˇ heuˆ ga jaˇ le. Ngaˬ hui teˇ moˍ hk'e k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 4 pa taˍ leh 6 pa htaˇ ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ สตางค์ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Hk'e te leh แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, สตางค์ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Awˬ lawn k'o, ธนาคาร awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. แอป ทางรัฐ hpawˇ maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ peuˬ-aˉ law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, สตางค์ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn สตางค์ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ สตางค์ a ciˉ k'awꞈ na haꞈ le. สตางค์ g'a mawˬ ve lehˬ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ สุดา mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma kawˆ jaˇ-a. อหิวาตกโรค k'oˆ ve le, g'uˇ pyeˬ awˬ nyi a naˍ teˇ naˍ leh chaw kaꞈ awˬ ha g'aˇ hpaˆ suh ve ceˇ k'oˆ ma cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ. Chi kaꞈ le maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw laˬ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ สุดา mvuhˇmiˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ kehˬ leh awˬ tawꞈ ma laiˉ yaꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw le, g'uˇ pyeˬ awˬ nyi a naˍ teˇ naˍ leh le chaw kaꞈ awˬ ha g'aˇ hpaˆ suh ve ceˇ mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve aꞈ kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo สติ teꞈ mehˍ le. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ g'aw caˇ g'aw hpaꞈ teˇ yaꞈ le le kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ baˬ leh caˇ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui te meh taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, puiˉ buˬ ma teˇ hpaˍ taˇ naˇ tcuh le hk'a dehꞈ behˬ hoˆ tuˬ ve awˬ hoˆ teˇ hpaˍ ca leh le hk'a dehꞈ behˬ hoˆ leh caˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn สตางค์ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shuˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga k'ai tuˬ ve pa haˉ teˇ hpaˍ loꞈ la ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. โควิด a naˍ peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui law k'o kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'a shuˍ le chi teˇ hkui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ chehˇ ve ceˇ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le g'a ga daꞈ cawˇ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ k'aꞈ nyu vaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veuˬ ve aꞈ g'a mawˬ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ htaˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve chaw kaꞈ ga laˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve chi kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve chaw kaꞈ g'a ga piˇ k'ai cawˇ ve yoˬ le. Ga daꞈ cawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve สตางค์ teˇ hpaˍ te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui สตางค์ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ สตางค์ chi teˇ law kaꞈ a loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le, haꞈ k'aˉ jaˇ mehˍ. Awˬ e awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, hk'ai te naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ e awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ, awˬ e awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ le, kaˇ g'aꞈ laˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw le, awˬ e awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ htiˍ pehˍ aˉ piˇ ve law k'oˆ ma, hk'e te leh iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ baˬ keu aˉ ve law ceˇ hk'e kaꞈ, laꞈ sheh hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Te hpiˆ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, chaw hk'awˇ kaꞈ peh jaˇ le laiˉ yaꞈ te laˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le, haˉ chaw haˉ pa yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw dawˆ pehˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Teˇ hpaˍ law k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaoˇ caˇ kaoˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw le chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve naˉ, le chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˇ suh, yaˇ fiˍ hpfuhˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ ve law le. Hk'e te leh miˬ tcuhˉ hpawˇ teˇ yuˬ loꞈ la ve law ceˇ. Peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ mehˍ le. Yaˇ maˇ suh yuˬ g'a maˇ jaˇ, awˬ chi laˬ suh yuˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ kaꞈ teˇ law a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Kaoˍliˍ-taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ, a ngeu k'a jaˇ leuˉ a ciˉ k'oˆ ma. Hk'e te leh a ngeu k'a jaˇ leh chaw kaꞈ awˇ g'aˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Kaoˍliˍ-taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'e taw taw le peuˬ laˇ ve laiˉ chi hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ hk'e le leh a mawˬ jawꞈ ceˇ mehˍ le. A ngeu k'a maˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ awˇ g'aˇ suhˍ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a ngeu k'a jaˇ leh awˬ le chaw kaꞈ suh ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Te leh kaꞈ nuˇ awˬ Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ miˬ paˆ ce la ve htaꞈ pa taw, chaw kaꞈ 16 g'aˇ suh leh mehˇ ve kaꞈ le, mehˇ ve kaꞈ maˇ law mehˍ le. Chaw kaꞈ 16 g'aˇ suh ve ceˇ, suh ve mawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o mehˇ ve kaꞈ laiˉ chi g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw miˬ paˆ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh awˬ le chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ le yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ laˬ ve naˉ, chaw yaˇ te a ve maˇ heˆ le yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ laˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ luˬ ve siˆ ve le chaw suh chaw naˬ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o tawˇ shaˍ feu laˇ ve le tawˇ shaˍ gaˇ ve cawˬ ve law k'o, naˉ le tawˇ shaˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o shaˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ lawn law k'o kaꞈ le hpaˍ shaˍ hpawˇ le Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ hpaˍ shaˍ hpawˇ ve awˬ moˍ naˉ le, yawˇ hui พิธีวางศิลาฤกษ์ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˉ suhˍ le, le Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ le yawˇ hui sehˇ kawˍ ve laˇ sehˇ kawˍ ve maˇ heˆ neˬ le, yawˇ hui bon yehˬ te naˍ maˇ te naˍ maˇ suhˍ le, พิธีวางศิลาฤกษ์ ceˇ le, oˇ ve cawˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ teˇ hpaˍ nuˇ awˬ บ้านมะขามป้อม ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, มะขามป้อม หมู่ 14 ตำบลศรีดอนเย็น อำเภอไชยปราการ hpawˇ ceˇ. Sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ceˇ mehˍ le, 29 nyi htaˇ le, 29 nyi htaˇ, 11 ha pa November ha pa chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ htaˇ law k'o, ลงทะเบียน leh 11 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ k'o, awˬ liˇ cawˬ ve hk'aˇ suh พิธี teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh, saˍ g'uˇ htaˇ law k'o awˬ teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ ceˇ le, บ้านมะขามป้อม ceˇ, ศูนย์ถ่ายทอดศาสนาวัฒนธรรมประเพณีลาหู่ ceˇ mehˍ le. Laˇ huˍ ve yoˬ tcuhˆ yoˬ hk'aˇ le chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ ve laˇ cawˬ laˇ le, oˇ ve te k'ai tuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ le, tawˇ shaˍ feu laˇ ve yoˬ le. นายอภิชาติ ดวงดี le yawˇ a tcuhˉ paoˇ piaꞈ tehꞈ k'oˆ leh shaˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Sawˉ pawˍ 29 nyi htaˇ ceˇ le, มะขามป้อม หมู่ 14 ตำบลศรีดอนเย็น อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e feu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, shaˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui baꞈ nyiˇ k'uˉ cawˬ ve baꞈ hkiˉ hk'awꞈ deh cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, shu mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ e hpehꞈ ve law mehˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ โทรศัพท์ te k'ai leh na piˇ nyi ve le, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ le, maꞈ lawˬ le shu mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ e gaˬ-o leh k'oˆ leh na piˇ ve le, passport tuˉ k'o te maˇ g'a lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw baꞈ maˍ leˇ suˍ maˇ k'oˆ baꞈ hkiˉ oˉ hk'awꞈ deh teˇ hpaˍ cawˬ ve le, neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hpaˍ a hkawnˍ lawˬ g'a ve law mehˍ le. Awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn chaw a hpu awˬ k'ai leh le, หนังสือขออนุญาตออกนอกพื้นที่ k'oˆ ve g'a ca te heꞈ ve law le. Hk'e k'o a hpu teˇ caˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo k'awꞈ suhˍ loꞈ la leh จังหวัด teˇ caˉ le กระทรวงมหาดไทย hpawˇ k'awꞈ suhˍ aˉ leh mvuhˇ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve law k'o, liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai hpehꞈ ve law le. Hk'e te leh hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ k'ai ve hk'aˬ teˇ nyi k'ai hk'aˬ teˇ nyi k'awꞈ la ve naˉ le hk'a dehꞈ g'a hto piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ hpfuhˇ chaw 500 baꞈ ceˇ le. Ngaˬ hui passport te k'o 10000 baꞈ le ngaˇ hk'awꞈ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ te g'a ve law le. Ngaˬ hui baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ baꞈ oˇ ve g'a cawˬ ve mehˍ le. ทร 13 k'oˆ ve ใบสำรวจ k'uˉ leh awˬ le, baꞈ hkiˉ oˉ hk'awꞈ deh le baꞈ หมายเลขศูนย์ baꞈ ต่างด้าว maˇ heˆ mehˍ le baꞈ หมายเลขศูนย์ บัตรบนพื้นที่สูง k'oˆ ve naˉ le oˇ ve baꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ le oˇ ve teˇ hpaˍ law k'o tawˆ e hpehꞈ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ a hkawnˍ g'a lawˬ ve law, a hpuˇ awˬ g'a ca te ve law mehˍ le. Passport te maˇ g'a le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui kaꞈ le shu mvuhˇ miˬ awˬ ca guˇ gaˇ ve law k'o, baꞈ hkiˉ oˉ hk'awꞈ deh cawˬ ve le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve neˉ hui Laˇ hu yaˇ ve baꞈ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ kaꞈ ca na veu laˇ leh le nawˬ hui a k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve le pawehˇ lonˉ te tuˬ ve chaw le 28 nyi 29 nyi teˇ ha pa January ha pa htaˇ te ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ ca guˇ e gaˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Hk'e k'o k'ai ve lehˬ le hpu g'a tawˆ ve mehˍ le. Hpu g'a tawˆ g'a k'ai ve naˉ le kaˇ mawˇ tcuh k'ai ve teˇ yanˇ te aˉ k'o le aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า tcuhˇ leh k'awꞈ loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ hk'awꞈ caˇ kuiˬ le Laˇ hu chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo k'ai gaˇ ve law k'o naˉ le na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ suhˍ k'ai k'oˆ ve law k'o ngaˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ maˇ tawˆ e k'oˆ ma teˇ hkui ca naˬ ca gawˬ ve aꞈ le teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve le chaw mawˇ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon toˉ k'o maˇ dawˇ haˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca guˇ e gaˇ ve law k'o le, chi hk'awꞈ Laˇ huˍ le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ hk'awꞈ caˇ ve chaw 28 nyi 29 nyi le teˇ ha pa January ha pa htaˇ ceˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ le, tawˇ shaˍ feu laˇ ve cawˬ ve law k'o, hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ moˍ le le ve kaꞈ paoˉ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Bon hpawˇ ve maˇ k'oˆ le, mvuhˇ miˬ hpawˇ ve maˇ k'oˆ, tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o, paoˉ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ tawˇ yaw keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ aw naˉ ngaˬ mawˬ ve law k'o, ngaˬ paoˉ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon jaˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, chi teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o, nawˬ meh aiˉ hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ naˉ, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi 30 nyi cawˇ ve ha pa peu eˬ ve mehˍ le. Nawˬ meh meuˇ nawˬ e le, caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Hello, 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 a ma le naˉ. A ma lawˬ ve naˉ. Liꞈ a ma liꞈ le. Baˆ te ve awˬ lawn le, k'oˆ piˇ laˇ, k'oˆ piˇ laˇ shawˉ le. Yoˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw k'o g'aˇ ve yoˬ, g'aˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, รัฐบาล kaꞈ awˬ lawn g'a kaˇ oˬ ve chi le. K'awꞈ nawˬ piˇ a laˇ, k'awꞈ nawˬ piˇ a laˇ shawˉ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Le tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ cawˬ ve law k'o, te laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi nawˬ mawˬ daꞈ le. Bon jaˇ k'oˆ piˇ, bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ yawˇ lehˬ mvuhˇmiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ma g'a te ve pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ yaw leh chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ nawˬ tawˇ shaˍ feu laˇ ve yoˬ. Tcuhˉ k'o pehˇ shawˉ pawˍ nawˬ g'a mawˬ g'a hpfuhˇ daꞈ e tuˬ ve yoˬ leh, yawˇ lehˬ mvuhˇmiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ ma g'a te leh mvuhˇmiˬ yaˇ. Le awˬ bon hkawˇ yaw piˇ a k'oˆ ve ceˇ le. Hello. Hello, ngaˬ yaꞈ shu htaˇ hto laˬ ve tawˇ shaˍ, haˆ shaˍ loˬ teˇ pawˆ lehˬ. Ngaˬ lawˇ puˍ Yuˇsuˆ naˍ hpuˉ awˬ chehˇ ve mvuhˇ tcuhˉ tuˬ maˇ mvuhˇ g'uiˬ hpawˇ le. Ngaˬ yawˇ maˇ paˍ yoˬ, ngaˬ g'a k'awꞈ la k'oˆ piˇ a. Yawˇ bon k'o ngaˬ tawˇ maˇ g'a k'oˆ ve. Hk'e k'o nawˬ k'awꞈ la k'oˆ piˇ a k'oˆ ve le. Nawˬ yaw piˇ gaˇ ve hk'e le haˉ yaw piˇ a loˬ, ngaˬ teˇ hkui tawˆ a ve nawˬ ve awˬ hkawˇ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ yaꞈ ve. Ngaˬ htawnˍ hk'aˉ tawˆ laˬ ve chi teˇ yaˇ pa vaˇ tiˉ siˍ puiˉ chi ka le. Suh teˇ nyi htaˇ tawˆ la leh, ngaˬ nuˇ yawˇ chaw guiˇ gaˇ ve guiˇ maˇ gaˬ k'o, beu maˇ cawˬ ve yawˇ ve. Oˇ htaˇ tiˉ k'o beu cawˬ ve, chi beuꞈ beu maˇ cawˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te leh ngaˬ maˇ k'ai sheˍ htaˇ g'uˇ suhˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tehꞈ gaˇ leh ngaˬ g'a laˬ ve yoˬ. K'oˆ piˇ leh le. Awˬ maˇ paˍ tawˆ la ceˇ k'oˆ piˇ le. Yawˇ kaˇ k'o nawˬ k'oˆ a ve kaˇ tuˬ yoˬ le, nawˬ ve awˬ hkawˇ tawˆ e ve teˇ pawˆ teˇ. Ngaˬ miˇ sawˉ awˬ paˍ k'oˆ piˇ k'o yawˇ suhˍ ve naˉ. Naˆ hkaˇ bon. Yaꞈ shu htaˇ baꞈ hk'oˆ co k'oˆ ve oˇ ve meh, ngaˬ hk'e k'awꞈ te hpehꞈ a saˍ laˇ. Nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ htaˇ, awˬ suhˉ k'awꞈ lo htaˇ bia htaˇ oˇ htaˇ ca te e. Hk'awꞈ paˇ awˬ va htiˇ, เดือนธันวา วันที่ 19 laˇ, oˇ hk'e htaˇ te maˇ hpehꞈ te le. Oˇ ve te ve maˇ heˆ, oˇ teˇ moˍ chaw baꞈ hk'oˆ co g'a ve hpu maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ, baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve teˇ moˍ k'oˆ chehˇ ve. Chi kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ g'a sheˍ, hk'awꞈ paˇ ngaˬ mvuhˇ htawnˍ hk'aˉ tawˆ la geh leh. Nawˬ baꞈ hk'oˆ co g'a ve le. G'a, ngaˬ htawnˍ maˇ hk'aˉ sheˍ htaˇ tiˉ k'o ngaˬ beuꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Beuꞈ caˇ chehˇ ve law k'o, beuꞈ caˇ chehˇ ve law k'o nawˬ caˇ chehˇ a nyi maˇ loˍ la heꞈ law k'o nawˬ oˇ ve บัญชี le พร้อมเพย์ caˇ maˇ caˇ ve a. พร้อมเพย์ k'oˆ ve oˇ ve le. บัตรประชาชน g'a caˇ mehˍ, ธนาคาร บัญชี hk'aw haˆ g'a ca caˇ ve chi teˇ chi hkawꞈ nyi g'uˇ suhˍ haˆ g'a caˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'o ca hk'e te leh ngaˬ maˇ suhˍ leh ngaˬ nawˬ na ga ve naˉ le. Yoˬ yoˬ, haˆ ca chehˇ a nyi le ธนาคาร oˇ ve nawˬ บัตรประชาชน yuˬ leh awˬ บัญชี hpaw leh haˆ ca caˇ tehꞈ, nawˬ g'a caˇ chehˇ a k'o shu maˇ yuˬ baˬ laˇ heꞈ law k'o le. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ mvuhˇ ธนาคาร ออมสิน a peuˬ a leh mvuhˇ kaꞈ g'a k'ai heˆ ve le. ออมสิน peuˬ k'o ออมสิน g'a k'ai nawˬ บัตรประชาชน พร้อมเพย์ g'a ca caˇ ve. Oˇ htaˇ peuˬ kaˆ ออมสิน บัตรธนาคาร ve yehˇ ve chi beuꞈ peuˬ บัตรประชาชน yehˇ ve le. Maˇ heˆ, บัตรประชาชน a oˇ ve yawˇ พร้อมเพย์ g'a caˇ ve k'oˆ ma, ธนาคาร บัญชี leh บัตรประชาชน naˍ baꞈ mehˆ พร้อมเพย์ g'a caˇ ve. Oˇ hk'e htaˇ k'o ngaˬ บัตร ATM yehˇ a ve oˇ ve, oˇ ve maˇ heˆ maˇ heˆ, พร้อมเพย์ k'oˆ ve teˇ yaꞈ cawˬ ve teˇ hkui le บัตร g'a caˇ ve. Awˬ suhˉ maˇ tawˆ cawˬ mawˬ ve, พร้อมเพย์ caˇ ve k'oˆ ve chi g'a ca te ve, บัตรประชาชน g'a caˇ ve. Eˬ laˇ, nawˬ oˇ ca caˇ nawˬ ngaˬ oˇ laiˉ law k'oˆ cawˇ heꞈ leh eˬ laˇ. Awˬ hk'e awˬ hk'e le. Eˬ le, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ yaw maw jaˇ kaꞈ shu aꞈ kaꞈ maˇ g'a yaw piˇ-oˬ naˉ le. Hk'a caˇ hk'a caˇ e daꞈ naˉ le. Hk'e k'o พร้อมเพย์ chaw cawˬ maw jaˇ-oˬ ve le, cawˬ maw jaˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve le, yawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ leh tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o nuˇ awˬ meh aiˉ hpawˇ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Meh aˉ awˬ nuˇ awˬ meh meuˇ naweh hk'aˆ le, caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ a le. Yaꞈ sheh kaꞈ โทรศัพท์ te laˇ ve hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ taˆ e laˇ k'oˆ laˇ ve le. Pfuhˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ le, ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ tzuhˆ laˇ ve k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ma te naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o sawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Na yawˇ aꞈ mawˬ daꞈ ve aꞈ mehˍ sawˉ hpeuꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Mehˆ hpfuhˇ luˇ luˇ te tzuhˆ k'o aꞈ ma te naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ g'aˇ le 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 zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ mehˍ. Iˉ kaˆ ca hehˉ piˇ a nyi shaˍ le le awˬ laꞈ g'awˇ a